Buddhādicco mahātejo dhammacando rasāharo saṅghaṭṭhārakkhano seṭṭho amhe rakkhantu bhayato. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Etena saccavajjena buddho viya buddharūpampi mahātejaṃ mahānubhāvaṃ bhavatu yāva sāsanaṃ. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dānapāramīsampanno dānaupapāramīsampanno dānaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā sīlapāramīsampanno sīlaupapāramīsampanno sīlaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā nekkhammapāramīsampanno nekkhammaupapāramīsampanno nekkhammaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā paññāpāramīsampanno paññāupapāramīsampanno paññāparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā viriyapāramīsampanno viriyaupapāramīsampanno viriyaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā khantipāramīsampanno khantiupapāramīsampanno khantiparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā saccapāramīsampanno saccaupapāramīsampanno saccaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā adhiṭṭhānapāramī sampanno, adhiṭṭhānaupapāramī sampanno, adhiṭṭhānaparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā mettāpāramī sampanno, mettāupapāramī sampanno, mettāparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā upekkhāpāramī sampanno, upekkhāupapāramī sampanno, upekkhāparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dasapāramī sampanno, dasaupapāramī sampanno, dasaparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā samattiṃsapāramī sampanno, samattiṃsaupapāramī sampanno, samattiṃsaparamatthapāramī sampanno.